Aijja 6 tarík, cómbar, 2025. Mui ekkán kilip dómot de, kilip yián hás gorí gura Rohingya zatir adde, gura Rohingya koumore, Rohingya Salvation Army ye statement niyalai de yián mazé Rohingya koume fori no zane, buzi no zane de óit fare. Hétolla nize mari táikke, yián mazé, statement yián mazé ekkán sual faida óibo. Sual faida de hísabe mui yián tuáñrare zanai dóm, aijja 2, 3 din, 4 din ói giyé goi. Rohingya Salvation Army ye bana hotá ekkán hoiyé de no. Ar ekkán hotá, noya hotá héra ainné. Yián noya hotá yián mani icára goijjé. Icára goijjé de kiyé hoilé statement or mazé. En uggwá group, awam group, Mog bagi loi ek óiye. Group or nam no hoó, maincór nam no hoó. Zanai diyé koumore, tarare yó icára gorí diyé. Onorattú ehsas óile óit fare, Rohingya Salvation Army de hono group íbar nam no lo, nam no dóre. Endilla uggwá group, Mog bagi loi, mani, ítara loi uggwá óiye hoó de hotá yián. Mani sutiya gorí diriya. Sutiya gorí Mog bagi loi mili diriya. Tóile Rohingya Salvation Army beggín hoi fari baade statement or mazé zari goijjé, yián mui zanai domor. Yá baade mui Rohingya Salvation Army r babote ekkán zasé social media mazé añára video lamai. Myanmar nengor government óite, military óite, lobby óite, tará thaiyanta lomiyo 35 cúa, 36 cúa zendilla óibo goi asé de beggíne fúnot de hísabe. Social media mazé endilla fiyan sen solot de hísabe. Añára Myanmar Muslim óite, Rohingya Muslim óite, añára yó tará loi endilla atthá sen solot de hísabe, zuab or mazé zuab de hísabe. Zasé beci dhoóñr ekkán mamela iín ó. Endilla dhoóñr mamela, gura nenge dhoiye fúner, gura Myanmar nenge táiye fúner. Añára yó ze torikal fari, hé torikal zuab dir, media r mazé. Onorar muúntu tuli aner, beggín tuli aner. Tóile Rohingya Salvation Army ye ziyán statement or mazé en uggwá awam group, ze group or hono nam nai. Híndilla manúic hodún group boni adde, Mog bagi loi uggwá óiye hoó de yián. Ki zobinolla uggwá óiye de, ki Mog bagi loi uggwá óiye de, ki tuáñrar maa boinolla ar ki tuáñrar zobinolla. Toi tar kessú hoi no farir, yián mui koumore zanai domor de. Ziyán Rohingya Salvation Army ye statement niyalaiye, híyan or mazé group uggwá Mog bagi loi adde fuk fak gorer, fek bazar, zak zar. Tar bade zora fuain biyaibolla, héen gorí hoó foré dua. Zora fuain biyaibolla buli. Tóile Rohingya Salvation Army group íbar nam adde maincór nam no lo. Tóile maincór nam no lonor maana, íbar group or nam no lonor maana óilde ki, icára yó kafi. Hotá endilla no aiyéra, icára yó kafi. Tóile yián mui tuáñrare zanai dilum, ami ar ekká lamba hotá no hoim, lamba hotá hoile ar bout asé, statement or babote. Yián Rohingya Salvation Army ye statement or mazé clear goijjé hotá yián. En uggwá awam group Mog bagi loi mille de. Íba yián ó deri ór. Deri loti ór, yá yadde zahir gorí di diriya. Cúkuriya adai gorom. Tóile arekkán hotá. Añí Commander Khalek, añára Sheikh Burhan, onora murubbi, ar zedún báiyain asó, military asó, fous asó, beggúnore, ar zedún elomdar asó. Social media mazé añára zuab diyar mazé así, Mog bagi uda ki hoó, zaga sóor hokkán añára kobza gorí raikkí, híyan mazé military asé mani, control gorí no farer, ítara zaga híyanore loi feli no farer, military goli no farer, hotá yián uda monti ane. Ín policy onorattú tún gorí zana foribó, uda hotá yián monti ane ítara. Mogor hákikotor mazé añára video banai, paper or mazé adde video, zobanor mazé zuab dir. Hín óilde ítarar policy, koumore dúka don Moge. Ítara koumore dúka don. Asóli hotá. Te ítara uda zaga hokkán kobza goijjé buli hoi, ítara uda video lama tará lobi ókkole hoó. Er military ye zaga kobza gorí no fare, military aiyar de ítarar loi no fare hénko, ítarar kobza gora asé, tóile ítara gelde haliya foruwa. Ítara gelde haliya foruwa ekkán statement zari goijjé. Kéyal goijjó. Tuáñra statement ekkán zari gorónor baade tará ekkán zari goijjé de ki, Kabbá Kula mazé bóle tará statement ekkán foóñsaiye. Toi híyanor babote zasé mui aijja video mazé cúndor gorí zuab diyum, TikTok or mazé. Myanmar nenge, Myanmar Muslim, Myanmar nenge siyasotdar, tar baade military lobby, beggíne ítara suke sar fúner hotá ín. Tóile ehón ítara Kabbá Kula mazé statement ekkán bóle tuille. Statement tuille de yíanor mazé ítara hoitó saádde ki, tará lobby ókkole tará hoóde, Thedorti héng goruwa, Thedorti Kaintu kare special Kabbá Kula mazé añára statement tuilli, añáráre government mani loibolla héng hoiyadde. Toi ULP re, Rakhine Bini Nezam mazé government mani loibolla, ítarar zasé añára statement, Kabbá Kula Zamar time aijjé re héng hoiyé, Kabbá Kula Zamar bóle embassy re. Te ehón ekkán hotá edde ki, Kabbá Kula Zamar mazé embassy honnúa? Zar decót tar tar uggúa embassy táke de na. Kabbá Kula Zamar mazé uggúa embassy táke niki? Uggúa hotá no aiyé. Toi tará de Kabbá Kula Zamar time aijjé re foóñsaiye héng goruwa. Tóile Kabbá Kula Zamar embassy de aró honó osubida nai, hín añárar matát no aiyé. Buijjó né? Tóile Kabbá Kula Zamar embassy re foóñsai de óile, tóile ehón ekkán hotá aiyér. Tóile ítara statement niyalaiye bóle hoi, koumore fúnai der, zanai der. Tarare government manaibolla bóle hoi. Tará bóle zaga kobza gorí raikké bóle hoi. Tóile ehón hotá edde Kabbá Kula Zamar time aijjé re, tará statement zodi foóñsai dite óile Kabbá Kula Zamar time aijjé tarare government banai faribó né ehón? Rasta yían asé né nai? Tóile ín video mazé zuab diyum mui, tarfore añárar Rohingya Salvation Army re hoó zadde. Kabbá Kula Zamar mazé statement tulo, ze tulibo tulok. Kabbá Kula Zamar mazé media fore. Monor issá mozin government banai no fare. Ar statement hín, hoddúr statement óibo de yían Kabbá Kula Zamar gosibo né naki here goli faribo né? Ar here golibolla, gosibolla zaga yían asé né? Manúic hín asé né? Saá forer. Te hér bútore zodi tará statement tulle de yían, zodi añárar koumor bútore zodi fuk fak gorí nokkol, Rohingyar uze matibo, Mog loi ettefak óibo. Mogottí foicá hái, Kabbá Kula Zamar mazé Moge statement tulle bóle hoi, loja dibo de íba añárar koum. Mogottí koum nai, kiyal yían mui tuáñrare zanai demor. Rasta yían dohomor uwa. Oto ene loja dibo de íba añárar koum. Kiyal gorí raikkó. Te Moge statement tulle de óile añárar koumor átot tulle, ula bái de, tará accá ain de. Rasta híyan ba asé de, Mogottí noóile honó rasta nai, Kabbá Kula Zamar mazé. Tóile hér bútore Mogottí foicá loi, foicá hái, Mogore plan ókkol di, statement ókkol Kabbá Kula Zamar mazé tulo, héng hoi Kabbá Kula Zamar zasé United Nation or time aijjé hañsé zasé statement zari goijjé bóle hoi, tará te ciña goijjé. Ín óilde decór bútore koumore dúka don tará. Tóile tará lobby ókkolore hotá ín hoó bon. Tóile koume no buzor, no zanor hé system. Tóile tará koumore dúka der. Tóile ín mui video mazé beggín zuab diyum. Ere tuilló ma mui TikTok ot. Tóile ehón aiyó. Rohingya Musolman ókkol inizu nenge asé. Musolmanor dec 57 saput asé. Yá baade oinno decó fawan beggín 135 cán, 36 cán, 37 cán dec Rohingyalla Kabbá Kula Zamar mazé medi de ottor mazé saput faiyé. No, Kabbá Kula Zamar mazé saput faiyé. To saput faiyé de ottor mazé America na de United Nation hoi fare de ki Rohingya Musolman ókkol thok ain goijjé de dec hodún asé. Yían American or sarangot asé, United Nation or sarangot asé. Rohingyatté hono government manibolla, Rohingyalla support faibolla dec, inozur dec ókkol no lager. Tóile B-1 or fúañti 15 wan dec boiyé. Ehón zendilla Americane fail ói giyé goi, Israel fail ói giyé goi. 14 wan dec Palestine faiyé. 15 wan B-1 or bútore, hér bútore fañssan dec asé B-1, ar 10san asé endilla dec eriya. B-1 or fúañti táke de ítarar hotá rosé de endilla dec eriya. Tóile hér bútore 14 wan asé Palestine faiyé, hér American ade, American fail ói giyé. Ziti no fare, tóile Israel fail ói giyé. Tóile híyanti media mazé dec ín Palestine support faiyé de. Tóile Palestine support faile Palestine or dec RTP goríbolla, híyan Kabbá Kula Zamar yum bainné de. Tóile híyan RTP gorá forer, ehón Palestine ziti giyé. Yá yó añára aijjó dec no magi hono. Kiyal goijjó. Tóile añáráre genocide goijjé de añárálla Yunus nenge, zibá fake kua gorí adde zasé, mane UN, United Nation e, Americanor parliament or mazé zasé, añárálla dec ókkol saiyé sabut, añárattú Yunus nenge beggúne 130 kunná, 137 ná hoán dec añárálla sabut asé. Añára me faiyí. Tóile híndilla Mogolla ekkán dec uddúa nái. Tóile híndilla Mogolla zodi ekkán dec uddúa nái de ói tákile hítara yián di za fok gorí zodi United Nation or mazé asé zengan za fuk goijjé hoó de zinis yián hotá laken gorá zana no za. Tóile hítara doilla bodilla duk akkol de ruwa. Tóile yián policy añárar koume diye fán lager mottí, Iuropot asé de ítara, yián 100% luwa zar kala hín de foicá hoinna sur ókkol dahait ókkol, hín añára biccác gorí no fare. Ar tóile halot híndilla sóge dahá zar de, ógguwa hono osubida nái. Tóile fake kua gorí amatot zodi United Nation or mazé meeting ot ói tákile Rohingyattu support asé dec, Mogol ekkán uddúa dec no táibo. Tákileyó mani e haddam dec, ekkán diyan dec. Laos falana dec nái, Cambodia, tamada dec, ín táile táibo de, ere bútore ar nái, Mogolla dec nái. Tóile ítara hókumot keéngorí banibo ekón? United Nation ottú asé zan kainza, tarare hókumot banaibolla buli hoi, tóngso goijjé buli hoi zodi foóñsai de óile, tóile foóñsai di di yián United Nation endilla hagos lakan gorí fare né, hoó de no fare, hoó de yián zinis yián. Onorattú bái fara uçú. Ítara tora botara kelling kejje hotá ókkol hoi, koumore juta mita hoi, ham ín gore, hér bútore añárar koumor zate kessú fawang asé. Yiáno sóiyi. Tóile ehón hotá edde, añárar Rohingya Salvation Army, ziín Kabakula dama tará statement tuille, hínor hotá hono añáttu luwa no forer, ítarattú, ítaralla hono bút nái. Hono parliament or mazé, United Nation or mazé hono ekkán taze Yunus nenge ókkol fake kua gorí tarare gor mani mani bolla endilla yián nái. Óiyo no fare hín, ítarare ar tipi uggúa zita nái, ítarare zati buli hoi mani loi diye nái Kabakula damat. Tóile híndilla añárar Rohingya Salvation Army, mui Háfez, añárar Sheikh Burhanor adde Sheikh Khalekore mui yián hoi de ham de ki, onorattú statement zari goijjé de yián or mazé hotá ekkán tuáñrattú diya goittó falla, mottú yián hoitó mone accíl. Kiyólla héen hoilé, saiyó mind no goríba. Mobagi íne rekké loimi tarattú dec nái, mari nái. Ítara uddúa zaga tín gorí raikké buli hoi, zaga tín gorí raikké buli hoi. No de hotá, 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 hodún, hodún kobza gore. Misá hotá hodún hoó. Yián decór koumore, decór ta báiyain beggúnore añára yián zanai diddi, ítara hono zaga kobza goijjé de nái, hono zaga kobza gorí raikké de nái, hókumote boni no faribó. Ítara hodún tora botara zaze zobanor hotá loi adde zaze tuáñrare zaze beca beci duk age der. Ar tarár ttu mori zargói de fosir moto tará loi zai no fare. Tóile iín eriyar decór manúic no, e decór Mog no, iín óilde báca Mog. Tóile ítara tora botara Rakkain Bogda bata buli hoi nam diyar de. Tóile zinis iínore zaze decór bútore zaga kobza gorí raikké buli hoi. Añárar monti, duniyar monti añára yián zanai dir, iín e decór Mog no, iín e decór ta no, ítara Bogda bata buli hoi, ere ítarar bútore goli, accámba gorer, zaga kobza goijjé buli hoór, zaga kobza goijjé diyo nái, añára ítarare táito no diyum, añára ítarare zasé zaga yiánottú niyala félai mari. Héen hoi tuáñrattú zasé mani petul uture. Beggúnore ekkán zanai diya goittó. Mottú yián hoitó mone accíl, beci deri ór yián. Toi yíayo tuáñrattú zinis yiánor uore beca beci tún dengorón sa. Hás gorí ítara beci luwaire gorer Mog íne. Ítara budá zaga kobza gorí, ítarar hono rasta nái. E zaga kobza goijjé, o zaga kobza goijjé, e zaga kobza goijjé, en gode bana. Ar hono hotá nái. Toi hédin statement ekkán tuli tuli giya made bole, zari goijjé de. Kabakula to mati bole gorman magedde saiyo ekkán gori mata. Na ekkán decót budor hono ekkán giya asé, na parliament asé, na kessú asé. Toi híya ekkán hotá ya. Toi ítarare clear gori zuab di faron sa onorattú. Dasi gori zuab di faron sa Mog ínore. E Mog tuáñra niyoli zagói. Tuáñra hono zaga fain goijjé diyo nái, zaga kobza goijjé diyo nái. Tuáñra luimore, tuáñra misá hotá hoi hoi, tuáñrar moragin tuáñra arai no faror, tuáñra decóttu niyoli zagói. Tuáñra dec yiánottú niyoli zagói. Añára decótta báiyain Mog, Bormar Daina, Murum beggín asé de ítarare tháit fuan gorir. Tuáñra ítarare honodin kobza no banaiyó, honodin support no goijjó. Ítarattú hono zaga nái, hono gáñti nái, hono appain no, in ítarar meriyo no, deco no. Ítarare añára mari de, ín uddá mora, hín uddá loi ói zai no farer. E zagatte, o zagatte, e zagatte, e zagat sur guri guri, sur guri guri táke de. Héen hoi tuáñrattú yiánore clear gora foribó decor bútore, statement or mazé. Buijjó né, buijjó né? Yián mui Rohingya Salvation Army re hoómodde, meherbanir sáte tuáñrattú yián clear gorí fara foribó, e Mog inore. Itará accámba Mog rekké loimiyó itaráre meherbani gorí tuáñra honíkkiye sáñse no goijjó, sáñse no diyó, in accámba ókkol, in hóraf, in koum mare de, inottú dec nái, meri nái, dec nái, honó zaga nái. Itará torá batará galor uore zaga kobza goijjé, ó zaga kobza goijjé, yián kobza goijjé buli hoi hoi koumore duka der hámica, honó zaga kobza goijjé de nái. Itará táibar muckil ói giyé goi, itará tái no fare, itará sur gorí zar goi, itará morer. Tarár mora gín tará loi zai no farer. Te er zobanor mazé aiyér de tuáñra zate, tuáñrar koumore tuáñra duka dór diye, fore zai de tuáñra duk faiba. Hénga de tuáñrattú statement niya laibo, zobane ók. Tuáñrattú zinis yiánor uore zasé clear gora foribó, zobane hoódde óile, tuáñra zobanor hotá saiyé de añára statement or mazé lekí añára zair goijjúm. Statement yiánor mazé. Ar zodi no statement niyalai hoódde óile, yián hoói felonnan beci bála óibo, e Mog inore, rekké loimiyó inore. Era tuáñrar dec nái, meri nái, tuáñra rekké loimiyó, tuáñra zaga kobza goijjó buli hoi, falana goijja goijjó buli hoi, tuáñra hono tuáñrar koumore tuáñra duka dódde, in hono ói no fare, ítaralla, héng hoiyé de tuáñrattú statement ekkán zari gorí onnan beci zoruri hoito mone hoór. Yián zuab tuáñrattú taráre diya foribó hámaka. Assalamu alaikum.